Nigo yarorokane gochegera magega ase ensemo y'amagenderero anene mono ase ensemo eria y'amaagacho. Okobarwa gwe chinyomba chia kibaranga tiyare barorokane kwemurungania bagoteba buna anga chisukuru chire ase ensemo eyio chibwenerete korigererigwa. Igo bagania omobunge bw'ensemo eyio Kitutu Masaba Nyambane Gisairo konyara koaneki buna nkobeka are amaagacho aisaine ane mono ase esukuru eyio ya Mochenwa. Esukuru yaito ya Mochenwa Secondary nebwate obokong'u, chichoo nchiyo na primary, etokoigwa ng'a okonya gokora amagenderero gochia isiko iga aria tori konya toroche ng'a tora balance magenderero ase econstituency yago. Bono togosaba, otakoranchwe otarere nonye mochenu esecondary oranyerora choo nchiyo ororo. Birasi mbiagachiri, eto etokonya korora etokonya korora esukuru eye yaito nenene naende nero tobwate buna mochenu elocality igaa. Bono, inki gekogera otari gocha mochenu kwani intwe ntwagwakerete kura? Noba neba rende ntwagwakerete togocha rende, kogera naye bono ochorire ogotokorera egasi, intwe ntogosigete, otagocha otokorere egasi omoisia.